إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Ислам динна уггар цунна зе деш верг, иза мунафикъ ву. Уггар хьалха цунна зе деш верг, иза мунафикъ ву. Хьо цхьа жима кхидӀа хьалха хьаьжча, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, цуьнан къомах волу мунафикъо Самирис, Дала Къуръан чохь иштта цу цӀарца вуьйцуш ву иза, сурат ТӀахӀа чохь. Иштта кхечанхьа цо дина долу зулам иза чӀогӀа доккха ду. Цо дина долу зулам кхин доккха хила йиш йоцуш доккха ду, нах ширке тӀекхайкхарчо. Ша ширк да а дина, и ширке тӀекхайкхира цо, цу кепара нах тилира цо, аьлча АллахӀах нах дӀакъастийра цо. АллахӀан Ӏибадат дечара нах дӀа а берзийна, цу эсан Ӏибадат дечу хьалтӀа бехира цо. И бахьана хӀоьттина. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, лалла а лаьллина иза. Бусалба динна уггар воккха мостагӀа и мунафикъ ву. Вай ца хьовсало дегнаш чу. Вайна гуш дерг тӀехулахь дерг ду. Вай хьукам тӀехулахь долчунах до. Цул совнаха я элча, Ӏалайхиссалату вассалам, нехан дегнаш чу хьажа ца велла. Цундела цо ша хьукам дечу хенахь тӀехула шена гуш долчунна тӀе а тевжина, шена гуш долчуьнца хьо бехке ву я хьо бакъ ву аьлла дина цо. Амма цо бехке ву аьлларг бакъ хила йиш яра, бакъвинарг бехке хила йиш яра. ХӀунда аьлча цунна тӀехулахь дерг бен гуш дац, ша пайхамар волушшехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цу мунафикъийн хьокъехь дуккха а даьхкина аяташ ду. Ша сурат Мунафикъун аьлла а ду деана. Уьш ша дукха буьйцу сурат Нисаъ чохь, цул хьалха сурат Бакъара чохь. Царах хьадолуш долу зе, зулам, церан ямартло, церан тешнабехк. Уггар хьалха цаьргара схьадолуш долу ширк. Мунафикъ стага уггар чӀогӀа хьоьхуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ширк ду. Юха боьха мел йолу Ӏамал хьоьху цо. Дуьххьара ширк хьоьху цо, муха хьоьху цо? МаслаӀатан до бохуша, цо мел деш долу хӀума маслаӀатан хуьлу. Дала мел бохуш долу хӀума дӀа а тоттуш, ахьа хӀара хӀунда дина аьлча, маслаӀатан. И хӀунда дина аьлча, маслаӀатан. Ой, хьо иштта хӀунда ву аьлча, маслаӀатан. Нахана маслаӀатан. Амма ийман диллина волу стаг иштта хуьлуш вац. Ийман диллина волу стаг, ахьа хӀара хӀунда дина аьлча, Дала иштта баха дера. Ахьа хӀара хӀунда дина аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта баха дера. Аьлча иза нахана дукха хьолахь нийса долу хӀума нийса ца хета. ХӀунда дукха болчу нахана нийса долу хӀума ца деза дера. «Ва ма кана аксарухум муъминин», боху Дала. Дукхаберш бан ма бацара царах ийман диллина. Цо тӀаккха хӀун гойту? И нах бу шайн лаамаш тӀехӀиттина. Ткъа шен лаамна тӀехӀоьттинчунна шена луург дерг бен нийса ца хета. Шена дезарг бен нийса ца хета. Ша бохург бен нийса ца хета. Цул совнах иза гӀерта даиманна шена тӀекхойкхуш нах. Пайхамар заманахь, Ӏалайхимуссалату вассалам, пайхамар волуша и дӀа а тоттий, шена тӀе гӀертара уьш. И нах шена тӀе берзо. Пайхамарш тӀе цӀераш кхоккхуш. Эцу кепара иштта Ӏеламчу нахана а, я дика лууш болу, Ӏилма а доцуш болу, вуьш дика дан гӀерташ болу нахана а тӀе цӀераш кхоккхуша, шайн ширк, шайн зулам, иза хьоьху цара. Иза мунапикъалла ду. Цо уггар доккха зе до. Цара йоккха ка а туху, доккха ка а туху цара. Церан дика гӀуллакх хуьлу. Цхьа а шеко яц, АллахӀ нисвинарг галваккха я галваьккхинарг нисван цхьа а вац. Амма хӀетте а и мунафикъ нах а бусалба дин уггар боккха мостагӀий бу. Дала боху: «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим. Ва минан-наси ман якъулу аманна биллахӀи ва бил-явмил-ахири ва ма хӀум бимуъминин». Нахах нах бу, боху Дала, баккъалла а олуш, Ала ма-деззара, дало ма-деззара шахӀадат далош, тӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш. Ислам дино бохучу кепара шахӀадат далош. Шаьш ийман диллина АллахӀах, ийман диллина эхартах. Аьлчи, АллахӀан тӀера эхарт тӀе кхаччалц. ТӀаккха цу чу пайхамарш а боху, цу чу жайнаш а доху, цу чу ша долу ялсамани, жоьжахати, массо а хӀума а доху. Аьлчи, дилла ма-деззара ийман диллина шаьш, АллахӀах тешаш ду шаьш, эхартан кечам беш ду шаьш боху. Амма Дала хӀун боху? «وما هم بمؤمنين», амма бан бац хьуна уьш ийман диллина. Дала иштта уьш хьабуьйцуш бу сурат Мунафикъун чохь: «إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله». Хьо волчу баьхкича и мунафикъ нах, цара олу боху: «Оха баккъалла тешалла ма до, хьо хилар пайхамар». Дала боху: «والله يعلم إنك لرسوله». Ткъа АллахӀ ва ма ву хууш, хьо вуй шен пайхамар. «والله يشهد إن المنافقين لكاذبون». Иштта АллахӀ Дала боху, ша тешалла ма до и мунафикъ нах пуьчаш буттуш хилар, бакъдерг дуьйцуш ца хилар. Стен тӀехь ду цара пуьчаш буттуш? Стен тӀехь ца дуьйцу цара бакъдерг? Пайхамар хилар тӀехь-м и бакъ ма ду. Шаьш диллина ду бохуш долу ийман бакъ ца хилар тӀехь ша тешалла до боху Дала. Цара шаьш диллина долу ийман, и бакъ далахьара, церан меженаш гойтуш хир дара. Шаьш диллина долу ийман церан бакъ далахьара, цара шаьш деш долу хӀума дустур дара Дала бохучу кепара, юха цуьнан элчано бохучу кепара, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма цара иштта ца дусту иза. Цара даиманна шаьш диллина долу ийман дусту дуьненан хӀуманашца. ХӀара дика хир ду дахарна, Ӏарна, вахарна. ХӀунда аьлча церан коьрта Ӏалашо хуьлун дера дахар, дуьне. Ткъа ийман диллина болчу нехан дуьненан дахар дац коьрта Ӏалашо. Иза кхечу аято гойту: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац я жинна а, я адам а шена Ӏибадат данне бен. Цо хӀун гойту? Ӏибадат и ю Ӏалашо. АллахӀан муьтӀахь хилар. Ткъа Ӏибадат и хӀун ду? Дала де бохург ша дерриге дар, Дала ма де бохург ша дерриге дитар. И ду Ӏибадат. Хьайна луучу кепара бух боцуш хьо лелар дац Ӏибадат. Ӏумарс ма-аллара, Дела реза хуьлийла цунна, шега хаьттича, ша масех кога кӀел дойтур дара, тӀехула ца дойтуш. Амма ислам дино кога тӀехула де боху иза. Цхьана агӀорахь ойла йича, и нийса хуьлу, хӀунда аьлча нех кога кӀел лета, тӀехула ца лета. ТӀаккха ахь кога кӀела нех дӀайоккхуш ю, и дика ду. Амма исламо и ца боху. Хьайн хьекъалш и меттехь хьайгахь дита, хьоьга ша куьг тӀехула хьакха боху, тӀаккха куьг хьо тӀехула хьаькхчарна ваьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьан маслаӀат цигахь оьшуш дац, хьан ойла цигахь оьшуш яц. Хьоьга, хьайга элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинарг, хьайна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинарг, цо дина долу омарца чекхвала. «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Шайна пайхамаро диънарг, иза схьаэца, аьлча леладе, цу тӀехь чекхдовла, дугӀа ма довла. «وما نهاكم عنه فانتهوا». Амма цо шоьга цхьа хӀума ма де бахахь, и ма де. Шайн маслаӀаташ шайгахь дита. Шайн ойланаш шайгахь йита. Я иджтихӀад дац къобалдеш, нагахь санна Къуръан чохь диъна аят далахь, я хьадис далахь. Хьайн иджтихӀад тӀаккха хьайгахь дита. Хьан иджтихӀадах бала пайда бац, диъна аят долуш я хьадис долуш. ХӀара хӀума иштта де аьлла. ИджтихӀад тӀехь маца хуьлуш ду Ӏеламстаг? И хӀума иштта дан деза аьлла, билгалдаьлла, шена цхьа хӀума дацахь. Цундела Дала боху: «يخادعون الله والذين آمنوا». Бу и мунафикъ нах цу кепара тешнабехк беш, ямартло еш, ийман диллина болчу нахана. Амма: «وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون». Делахь а цара тешнабехк шаьш шайна беш ма бу. ХӀунда бу? Аша тахана мел лелийнарг? Шу мунапикъал, ша дерриге кхана эхарт дийнахь гучудер долуш ма ду. Ахь лелийна йолу мекарло, ахь бина болу тешнабехк, ша берриге гучубер болуш бу, боху Дала цу мунафикъ нахе. Амма хьуна хӀинца ца хаьа, боху Дала цу мунафикъ нахе. ХӀунда? Хьо хӀинца могуш, маьрша лелаш ву, юуш молуш. ЮкъӀа олу вай, АллахӀ Дала цхьа хӀума ду ийман диллина волу стаго схьалаца дезаш. Иза чӀогӀа хӀума ду. И хӀума хьа а лаьцна, шен коьрта чу цо дӀалаттадахь, кхидӀа цунна лела атта хир ду. И хӀума шен коьрта чу цо ца диллахь, тӀаккха цунна хала хир ду. Иза дӀаса а ветталур ву. Иза вай хьалха ма-аллара, иза ду, хьо АллахӀ Дала кхоьллина ву шена Ӏибадат дан. Яар, малар, тӀедохар, Ӏар, хӀусам, доьзал, иза шолгӀа, кхоалгӀа, итталгӀа хӀума ду. Иза дуьххьалера хӀума дац. Уггар лахара шолгӀа хӀума ду иза. Дуьххьалера меттан, дуьххьалера тӀегӀан тӀе и цкъа а долуш дац. Иштта дуьххьалера тӀегӀан тӀе даккха гӀорта а меттахь галдолуш ду цуьнан шадерриге дин, кхетам, цо йина йолу Ӏамал. И коьрта и хилийта гӀертахь. Дала боху: «كلوا واشربوا», яа а яа, мала а мала. «ولا تسرفوا», амма тӀех ма дела. Цо хӀун гойту? Эцу яар тӀехь, эцу малар тӀехь хьуна тоьхна доза ду. Муьлх-муьлх хьуна яа мегаш дац. Хьарамийнарг ю. Эн дай йиш йолуш дац иза. Цул совнах, доьдучу хи тӀехь ма дайийлахь эн хи боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту? Эцу хьан дахар тӀехь хьуна диттина дозанаш ду. Иза дозанаш ахь лардар Ӏибадат ду, до дуьххьалерчунна тӀе воьду хьо тӀаккха. Дуьххьалерчунна тӀе воьду хьо. Хьо кхоьллина хилла йолу Ӏалашо юй, хьо цу тӀе кхочуш ву тӀаккха. Хьо Дала дуьххьал кхоьллина йолу Ӏалашо юй, Ӏибадат, цу тӀе воьдуш хьо. Хьоьга Дала яа а боху, мала а боху. Аьлчи ахь и яа а ю, мала а молу, хьо Ӏибадат деш ву тӀаккха. «ولا تسرفوا», исраф ма де, тӀех ма вийла. Ахь и ца до, хьо Ӏибадат тӀе воьдуш ву. Аьлчи муьлхха Делан омра ма де бохуш долу, иза Ӏибадатан тӀе доьдуш ду. Муьлхха Делан омра ма де аьлла долу Ӏибадатан тӀе доьдуш ду. Цо хӀума хӀун гойту хьуна аьлча, Ӏалашо ша долу хӀума Ӏибадат хилар. Иза а велла, иза а висна. Вай дуккха а дийцина, Къуръан чохь, сурат Соффат чохь, сурат Ясин чохь. Иштта кхечанхьа Дала хьадуьйцуш ду вайна, Шен дуьхьа, шен дин бахьанехь синош дӀаделла болу нах. Цхьацца буьйцуш бу. Сурат Соффат чохь цхьа стаг вуьйцу, сурат Ясин чохь цхьа стаг вуьйцу. Шен кхетам тӀера дӀа ца волуш нийса болу, ша вейтина волу. Цу дийцаро хӀун гойту? Цуьнан чулацам, цуьнан Ӏалашо хӀун ю? Коьртаниг Ӏибадат хилар. Дела цхьаъ вар. Даг чохь, матта тӀехь, дегӀа тӀехь. Мунапикъал шегара дӀадаккхар, и ца хилийтар. Дуьххьара шайтӀано болх бо адаман тӀехь, цуьнга ийман ца диллийта. Цо ийман диллахь, цуьнан даг чу цо болх бо, цунна чу мунапикъал чу дуьллуш, дӀадугӀуш, хӀу тосуш даг чохь. Цо и доккха хилийтахь, иза тӀаккха воккха мунафикъ хир ву. Амма и доккха цуьнан маца хуьлу хьуна аьлча, цо муьлхха ша деш долу хӀума, ийман диллинчул тӀаьхьа маслаӀат, маслаӀат бохуш и дӀавоьду, тӀаккха иза воккха мунафикъ хир ву. Цундела ийман диллинчул тӀаьхьа и стагга дӀаволлахь, шена тӀе а хӀотталуш долу массо а хӀуманна, Дала бах, пайхамар бах, магийна до, ца магийна ца до, иштта чекхвалахь, цуьнах вуьззина муъмин хир ву. И мунафикъан нийса дуьхьал догӀуш ду сифаташ ийман диллина болчу нехан. إذا وعد أخلف, ша дош делча, дош дохий цо. وإذا اؤتمن خان, шега аманат делча, тешнабехк би цо. Амма ийман диллина болу нах, ولأماناتهم وعهدهم راعون. Амма ийман диллина болу нах Ӏаксехь бу, муххале бу. Аьлча, шайга аманат делча, ийман диллина болчу нах лардо. Шаьш делла долу дош ийман диллина болчу нах лардо. Шаьш бина болу барт ийман диллина болчу нах ларбо. Мунафикъ стага шадерриге и дохадо. Уггар хьалха ийман диллина волчу стага цу мунапикъаллах ларлуш, уггар хьалха ийман диллина волчу стага цу мунафикъаллах ларлуш, лардан дезаш дерг Дала шега делла долу ийман ду. Дала шена довзийтина долу дин ду. Дала шена Ӏамийтина долу Къуръан ду. Уггар хьалха лардан дезаш и ду. Дала ма-аллара, ша делира аманат стигалшна а, латтана, лаьмнашна, فأبين أن يحملنها وأشفقن فيها. Амма уьш цара тӀе ца лецира иза. Дала харжам белла стигалшна, латтанна, лаьмнашна, хӀара фараидаш дӀакхоьхьу аша, тӀелоцу аша аьлла. Ахь харжаман деш делахь, лаахь тӀелаца, ца лаахь ца лаца, ахь харжам беш балахь, ца лоцу оха тхан Дела аьлла, цара тӀе ца лаьцна. وحملها الإنسان, амма адамо тӀелаьцна иза. ХӀунда? Иза зулам долу дела цо деш да дукхахьолахь. Хьакъ дӀа а ца ло дела цо. ЖехӀил хила дела ша. Цундела и мунафикъо тӀаккха хӀун до? Ша ийман дуьллу, юха и ийман дӀа ца кхоьхьу цо. Амма дӀа ца дахьар совнах, ийман диллина болчу нахана юкъахьа зе до цара. Уггар хьалха дика хьоькхучу меттина гӀо хьоьху цо. ГӀо хӀума хир ду олу цо. Уьш вайн дукха гина. Толам хир бу олучу меттина толам хир бац олу цо. Эшам хиллехь, Дала цхьа дика хир ду, лур ду вайна олучу меттина, вай эш девли, дӀадевли олу цо. Амма ийман диллина волу стага цӀеллиг цӀа, цӀа а цӀа, Делан къинхетамах дог ца дуьллу цо. Делан толамах цӀа а дог ца дуьллу цо. فلما تراءى الجمعان قالوا أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен асхьабаш эцна дӀавоьдучу хенахь, шен къам эцна дӀавоьдучу хенахь, хӀордана тӀекхаьччу хенахь, дӀаваха меттиг боццучу хенахь, хьераваьлла тӀе вай догӀуш, ФирӀавн волчу хенахь, шен эскар эцна, уьш хӀаллакбан. Мусан, Ӏалайхиссалам, гонахь болчара боху: «إنا لمدركون», уьш вайн тӀекхочуш ма бу, цара вай хӀинца хӀаллакдийр ма ду. Мусас хӀун боху, Ӏалайхиссалам: «كلا», бакъ дац иза. Бакъ дац иза, суна сан Дала цхьа неӀ лур бу. Ийман диллина хилар белгало ю иза. Вайн Дала и дош хӀунда гойтуш ду цигахь? Вайн Дала и дош хӀунда дуьйцуш ду цигахь? Хьо эшнехь, хьо хӀинца эшна аьлла, хьан дог тешчу хенахь, АллахӀах ахь дегайовхо дӀа ца йоккхий? И АллахӀах ахь диллина долу ийман даг чуьра дӀа ца долуьйтий? Дала хьуна паргӀато ло. Дала хьуна паргӀато ло, толам ло. Уггар боккха толам, уггар йоккха паргӀато, иза дуьнен чохь хуьлуш ерг яц хьуна. وتلك الأيام نداولها بين الناس. И дуьненан хӀумаш ду шуна уьш, боху Дала, и денош ду хьуна шен. Тахана толам хуьлуш, кхана эшам хуьлуш, тахана лазош, кхана толуш, дӀакхелхаш, дуьнен чу волуш, уьш дуьненан хӀумаш ду шуна, терго ма елаш церан. Уггар боккха толам: «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا». Дала ша Ӏанненна Ӏийр вац боху шен пайхамаршна а, ийман диллина болчу нахана а толам ца луш, дуьнен чохь, юха эхартина. Амма уггар боккха толам иза бу хьо ийман диллина а волуш, хьо цхьаъ хуьлийла, я шу эзаршкахь хуьлийла, уггар боккха толам бу хьо ийман диллина а волуш, бусалба а волуш, цу тӀехь хьо чекхваьлла дӀавахар. И бу уггар боккха толам. Иза сурат Ясин чохь гойтуш ду и къонах вийначу хенахь. «قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين». «قيل ادخل الجنة», шега аьлча, вало ялсамани чу дӀагӀо. Цо боху, шен ийман диллина. Эцу ийманахь масийтта сахьтехь цу дийнахь вийна иза. Эцу шен ийманах вуха ца волуш вийна иза, саца аьлча ца соцуш. И пайхамарша диъна долу даӀват хьаэца дӀахьуш, царна гӀорталла хилла, царна гӀонча хилла, царна асхьаб хилла, вуха ца волуш, кхера ца луш, доьзал бара аьлла, я шена кхидӀа ваха лаьа аьлла, ийман диллина дӀавахчахьана волушехь, сеца и царна гӀо деш. И сацар бахьана долуш вийна цара иза. Дала цуьнан сий деш, ши хӀума ду вайна хьан гучудоккхуш, уггар лахара цу дийцарехь. И дийцар мел дийцчи кхачалур доцуш, шена чуьра пайданаш мел хьабийцчи чекхбевр боцуш, оццул чӀогӀа дийцар ду иза. Дала боху: «قيل ادخل الجنة». Цара вен ма вийна иза, вало ялсамане элира боху ша. Ялсамани чу дӀавохуьйтира боху Дала ша иза. Аятехь. Ялсамане дӀавахча боху цо: «قال يا ليت قومي يعلمون». Шен къоманна хууш делира, «بما غفر لي ربي», шен Далла ша шена гечдина, «وجعلني من المكرمين», ша лараме вина. Амма Дала и вийна волу къоманна хӀун дина? Дала цуьнан сий деш. Важа кхо пайхамар цигахь вуьйцуш вац хьуна, виъна хилла волу. Цуьнан сий деш Дала Жабраил-малик даийтина, Ӏалайхиссалам, цӀох тохийтина, и къам ша дерриге хӀаллакдина. Ша стигалара эскар ца даийтира боху Дала цигахь. Ша стигалара эскар ца даийтира уьш хӀаллакбан. Уьш хӀумма йоцу хӀумаш йолу дела. Эскар даийтал хӀумаш яцара уьш боху Дала. Эскар даийтал хӀумаш яцара, оццул лахара хӀумаш яра уьш, Деле кхойкхуш волу стаг вийра цара боху Дала. Аьлчи и стаг вай цунна тӀе дахча, ийман диллина, и ийман маттаца доцуш, и ийман дагца долуш, цу тӀехь чекхваьлла. МаслаӀат и ду. МаслаӀат АллахӀан дош дӀахӀоттадар тӀехь ду. МаслаӀат шен ийман лардар ду. Дуьнен чохь хьо дика вахар, Ӏар, ахь гӀаланаш йоттар дац. МаслаӀат хьо къе валахь, хьо меца валахь, хьо мацалла еш валахь, Дала бохург лардар ду маслаӀат. МаслаӀат иза АллахӀан цхьа хьукам дина, Дала бохучу кепара юкъахь даьлла долу дов къастадар ду Дала бохучу кепара. И ду маслаӀат. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: АллахӀ цецваьлла, къомах буржалш тоьхна, ялсамане дуьгуш долу. И муха хуьлу боху, Ӏеламнаха цуьнан шархьехь боху, дера хуьлу нуьцкъала царна шарӀ дӀа а хӀоттийна, нуьцкъала уьш цу шарӀаца баха а бохуьйтуш, тӀаккха цара деш керстанал ма ца хуьлу. И бахьана долуш иза нисло ялсамане боьлхуш. Амма царна дезаш дацара иза. Дукха болу нах керста бу, ийман диллина болчу нахана юкъахь мунафикъ нах хуьлу. Цхьаъ бен вацахь, эцо кхачо йо массарна. Цундела даиманна шен дог лардеш, шен даг чу хьош, шен дог Ӏалашдеш хила веза хӀора. Шен даган чохь дерг мунапикъалла ду я дац? Шен и мел Делан дуьхьа ду я дац? Муьлхха тӀе отталуш долу хӀума маслаӀат, маслаӀат бахара иза мунапикъалла ду. Муьлхха тӀе отталуш долу хӀума Дала хӀун боху, пайхамаро хӀун боху бахара, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ийман диллина хилар ду. И лоьхуш, цуьнга хьоьжуш хила везаш ву ийман диллина стаг. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأستغفر الله. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Мунафикъийн нехан сифат кхин хӀун ду хьуна аьлча, ийман диллина болу нах цхьа хӀума дечу хенахь царна юкъа дӀатарло уьш. «إنا معكم», олий, тхо баккъалла шуьца ду шуна. Тхо шун вежарий ду, шун накъостий ду, шуна гӀорталла ду, олий. ДӀахуьтту уьш шайн догӀмашца, шайн даьхнашца, шайн Ӏилманца. Доцца аьлча, цигахь оьшуш долу, мел долу хӀума шайгахь долу охьадилла цара. Юха и тӀекхоччу хенахь буха бовлу уьш. Шайн маслаӀаташ дуьйцу цара юха а. Буха бовлу уьш. Меттахь, иштта дика хир дарий, вуьшта дика хир дарий, хӀара дарий, важа дарий бохуш. Уьш ша Дала хьан буьйцуш бу? ГӀазот Ухьудехь хиллачу хенахь, Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдулла ибн Салул иза араваьлла, шеца болчаьрца эцна, шеца берш эцна. ТӀе ма кхаьччина лата везачу хенахь, тхуна лата ца хаьа, «لو نعلم قتالا لاتبعناكم». Тхуна лата ца хаьа, лата хаахьара, тхо шуьца летар дара, тхо лата даьхкина дац, тхо цхьа кхин хӀума мотташ дара, аьлла, дӀабаха уьш. Иза нийса мунафикъийн хӀума ду. Иза даиман хуьлуш ду. Цундела хӀора дийнахь хуьлуш ду иза. ХӀора заманахь хуьлуш ду иза. ХӀора шарахь хуьлуш ду иза. И хӀума тӀе а оттале, асий сой, асий сой бохуш къамел до, и тӀе герга догӀий хӀинца шена хаа ма хиъина, я цуьнан цхьаъ лаза йолу, я цуьнан баккъалла цхьа доккха бахьана гучудолу, цигахь хила йиш йоцуш. ХӀара дуьне тӀедужуш, дугӀуш, хӀинца и эццахь хилахь. ХӀуъа хуьлий цхьа бахьана хуьлу цуьнан, баккъал бакъ долуш хьо теша а веш дукхахьолахь, хьо теша а веш, цигахь хӀинца хьоьца хила йиш йоцуш. Цу кепара уьш дӀа а бахана, шеца волу 300 стаг а эцна, и дӀа а вахана юханехьа. Дала и дийцар дуьйцуш ду вайна, и мунафикъийн амал юьйцуш. Цундела боху Дала: «يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون». ХӀай ийман диллина болу нах, аша хӀун олу? Шаьш ден доцург дийр ду. Аша амал гӀад ма дайна, шаьш ден доцург дийр ду бохуш. Асий сой, сой асий. Юха тӀекхаьчча, дукха довла шу. Юха тӀекхаьчча, кхин къамел до иша. И шадерриге хӀун ду? Маттана тӀера и дуьйцун дела. Даг чуьра и дуьйцуш доцун дела. Меженаш цхьа жимма гайташ доцу дела. Ша лелош дерг дустуш доцу дела. «كبر عند الله مقتا أن تقولوا ما لا تفعلون». Далла гергахь доккха ду шуна. Да, аша дуьйцуш долу хӀума Далла гергахь доккха ду шуна и къа. Аша дуьйцуш долу. Шаьш ден доцург дийр ду бохуш, аша деш долу и къамел дуй, шена гергахь доккха ду шуна иза. Ша ловш дац шуна и къамел. Аьлча аша иштта и къамел дарна, шуна Ӏазаб хир ду шуна. Шу ийман диллина ду бах аша, يا أيها الذين آمنوا, шу ийман диллина ду боху Дала. Амма аша шаьш ден доцург къамел кхидӀа шу иштта дӀадоьлхуш дуй шу деш? Ийман долчуьра арадевр ду шуна шу. Ларло ма дийца и хӀуманаш. Шаьш деш долу къамел даг чуьра а де, меженашца и гайта а гайта. Шаьш деш долу къамел даг чуьра а де, меженашца и гайта а гайта, тӀаккха хуьлуш ву цуьнах муъмин. ТӀаккха Дала кхоалгӀа аятехь муха боху? Баккъалла а АллахӀан беза ма беза шен некъан тӀехь къахьоьгуш берш, йоьттина йолу хӀусаман пен санна, гӀарчӀ аьлла цхьатерра дӀахӀиттина. Цо шадерриге кхачадо. Амма цигахьа эцу пенехь дӀа ца хӀоттало, гӀарчӀ аьлла ийман диллина болчу нахана юкъа мунафикъ стаг. Цундела и мунафикъ стага ша вухавалар, ша деш долу хӀума цхьана агӀора и карчо деза цунна, дийца деза цунна, хьеха деза цунна, хӀунда вухавели? Я хӀунда деш ву хьо и зулам? Цо олу даиман ша маслахьат деш ву. «إنما نحن مصلحون». Тхо маслахьат деш ду, боху цара. Маслахьат и маца хуьлу? АллахӀа я цуьнан пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучунна тӀедоьгӀна далахь цо деш дерг. ТӀедоьгӀна дац и, цо деш дерг фасад ю. Цо деш дерг зулам ду, цо деш берг бохам бу. Цундела даиман хӀора хьожийла шен даг чу. Шен даг чу хьожийла, ша маттана тӀехь дуьйцуш долу ийман, ша меженаш тӀехь гойтуш долу ийман даг чохь дуй хьожийла. Даг чохь и дацахь, хьоьгахь дерг мунафикъалла ду. «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى». Ламазан ца боху уьш партал болуш бен. Цо хӀун гойту? Мунафикъо ламаз до. «ألم نكن معكم», ма боху цара кхечанхьа а, кхечу суратехь. Тхо шуьца дацара, ма боху цара. «نقتبس من نوركم». Шуьгара цхьа нур серло кхетийтийша тхуна, боху цара. Эхарт дийнахь мунафикъ наха деш къамел ду иза ийман диллина болчаьрга. Вай цхьаьний ма дара, цхьаьний ламаз ма дора, цхьаьний марха ма кхабара, цхьаьний иштта къахьоьгуш ма дара вай. «فارجعوا من ورائكم فالتمسوا نورا», боху цаьрга, ийман диллина болчу наха. Юха дуьнен чу дӀа а вай, цигахь хьаэца аша нур. ХӀунда? Аша лелийнарг мунапикъалла хилла. Шу тхоьца ламаз деш дара, марха кхобуш дара, къахьоьгуш дара, амма шу даг чохь бух бацара. Цундела аша тхоьца йина йолу Ӏамал юй, иза шуна бала пайда ца хилла. Цундела аша тхоьца йина йолу Ӏамал юй, цунах шуна нур ца хилла, мухӀале цӀе хилла. ЦӀе. Дуьнен чу дӀа а вай, цигахь хьаэца аша нур. ХӀунда аьлча нур дуьнен чохь доккхуш ду, эхарт дийнахь вовшийн луш дац. Цундела бу и нах, «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Баккъала мунафикъ нах мичахь бу? ШолгӀа тӀегӀан тӀехь, йоьалгӀа тӀегӀан тӀехь? Бац. Иблисан бухахь бу уьш. Жуьгташна бухахь бу уьш, хӀара дуьнен чохь ша болу бохам айъина лелош болу. Ша долу зулам айъина лелош болу жуьгташна бухахь бу уьш. ЖӀар динехь болчарна бухахь бу уьш. ТӀулган Ӏибадат деш болчарна бухахь бу уьш. Массарна бухахь бу уьш. Цхьаьллиг цхьаъ вац царна тӀохлахь. Аьлчи цхьаьллиг цхьаъ вац царна бухахь. Ша верг ву царна тӀохлахь. Церан хьаткъ, церан мода, церан хьацар, церан хьашт мел доцу хӀума шайна тӀеӀенаш. ХӀунда? Уггар боьха Ӏамал цара йина дела. Уггар тешнабехк цаьргахь хилла дела. Уггар ямартло цаьргахь хилла дела. Цара маттана тӀехь дуьйцуш дерг а, цара Ӏамал тӀехь гойтуш дерг а, церан дегнашкахь ца хилла дела орам болуш. Цундела уггар хьалха ийман диллина волчу стагана дезарг ду даг чохь хилар, цу тӀера матта тӀера, тӀаккха меженаш чу. АллахӀ Дала ийман долуш бен, бусалба долуш бен далар ма лойла вайн. АллахӀ Дала цу мунапикъаллах лардойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأقم الصلاة.